con la voz, con la mente, con el alma, un canto de libertad, un canto de amor, un canto en el cual te puedas sentir vivo. Quisiera que todos cerraran los ojos ahora y a una sola voz entonemos la oración de la fogata. Pero antes de iniciar, quiero que entiendan palabra por palabra lo que significa la oración, frase por frase. A las 3 iniciamos. 1, 2, 3. Que las llamas se levanten hasta el cielo, y con ella el corazón de los mortales, que el crepitar de sus calientes brasas llenen al mundo de paz, amor y alegría. Y que Dios bendiga A todos los reunidos en torno a ella. y así sea. Vamos a empezar con una canción que se llama La Fogata.